Minu sõnum paraku ei ole väga tänasele põlvkonnale, vaid see on mõeldud pigem tänastele noortele. Nimelt asi on selles, et ega see elukestev õpe, mida on siin propageeritud nüüd pikalt ja aastaid, ega see mingit iseseisvat elu ju elama ei ole võimeline, kui sellest ei ole midagi kasu. Sest asjadest, mis ei ole kasu, muutub meelelahutuseks ja vaba aja veetmiseks. Ja tõepoolest näiteks niisugune õppimine päris vanas eas on teine kord meelelahutus, no, sest ööklubis ei jaksa enam käia ja võib-olla pole huvi või noh, ühesõnaga ja aiamaad ka ei ole. Nii et ses mõttes noh, need nähtused on paratamatult olemas, kuid selge on see, et ühiskond, kui ta tahab olla jätkusuutlik, siis ta ikkagi peab olema ka otstarbekas. Tähendab, kulud, mis tehakse paratamatult, need peavad olema otstarbekad. Ja me oleme praegu tegelikult üks olukorras, et kui siin minister just oli väga kurb kuidagi selle üle, et näed, et peame tõstma pensioni iga ja mis sest asjast üldse saab, siis noh, me võime teda kõik ilmselt kollektiivselt lohutada, ses mõttes, et ei lähe ilmselt väga palju aega, kui me oleme tõsiasja ees, et niisugune asi nagu pensioni iga kaob üldse ära. Ja jutt sellest, et me noh, ei suuda kuidagi seda vananevat ühiskonda ülal pidada, siis olgu selgelt öeldud, et umbes 200-250 aasta pärast on maailmas ainult 2 miljardit inimest ühe demograafilise prognoosi järgi ja just nimelt vananev, noh, ütleme, ühiskond on jätkusuutlikum kui see, kui me praegu maailma tervikuna võtame, kus valdav osa on noored, aga harimatud ja pole kaasaegseks noh, ühiskonnaks üldse valmis, mis on noh, ikkagi palju tõhusam kui ütleme need niisugused lihtsad ühiskonnad, on see siis Keenia või Etioopia või India või kus iganes. Ja paratamatult me oleme ju praegu olukorras, kus juba ühe eluaja jooksul noh, inimese elukutse võib ära kaduda. Me peame arvestama sellega, et inimese bioloogiline, evolutsiooniline garantiaeg on kusagil 40-45 aastat. Evolutsiooniliselt pikemalt inimesi pole vaja, mehi on vaja veel lühemalt, sellepärast meeste keskmine eluiga on alati lühem, üks kõik tee sa siin sporti või mida tahes, eks ole, hakkad elama tervislikumaid eluviise, naised ikkagi elavad sust kauem. Ja lihtsalt pole vaja. See on pikem jutt, miks see nii on, aga kusagil 40-45 aastat, ütleme, neandertaallasel juba oli tarv, noh, ütleme, see on see aeg, millal noh, ka keskajal jõuad teise põlguna välja kasvatada ja enam vähem need oskused, mida ühiskonna tarvis noh, edasi anda, et suudetakse ühiskonda kuidagi koos hoida. Ja kui inimesed mõtlevad ise enda peale, kes 40. eluaastaks pole kordagi tarvitanud antibiootikume, pole pimesoolt välja lõigatud või pole saanud kvalifitseeritud arstiabi, need oleks siis elus. Aga tegelikult edasi on kõik juba kõbimine. Me ju edasi elatakse ju tegelikult toetussüsteemide varal. Mitte rahaliste toetuste, vaid tehnilise ja meditsiinilise toe varal. Kellel on hambad juba vahetatud ja ma ei tea, tänapäeval vahetatakse juba organeid ja nii edasi. Ühesõnaga edasi läheb kõik neid kõbimise teed. Ja eluja jooksul see traditsioon on ju selline, et kusagil elati 40-45 eluaastani, see kõrge eluiga on väga uus nähtus. Ajaloolises mõttes see on ütleme 100 aastat, mitte rohkem. Ja see on täiesti loomulik, et 40. eluaastani, kui sa midagi õpid, siis sa võid 40-45 eluaastani sellega elada. Tänasel päeval pole see võimalik. Sest meie silme all on kadunud ära selline elukutse nagu masinakirjutaja. Kes on siin vanemad inimesed mäletavad, masinakirjutaja oli ju väga tähtis inimene,
Aga masin oli õnnetuseks selline, et sa pidid olema andekas selle asja peale. See tohtinud ühtegi trükki viga teha, sellepärast siis tuleb kogu leht ära vahetada. Praegu on arvud, kõik vahetavad. Noh, trükki vigade parandam nii lihtne, see tähendab seda, et kõik me oleme, nagu öeldakse, masina kirjutajad ei pea olema eriti andekad. Veel 30-40 aastat tagasi oli laialdaselt oli ju selline, noh, ütleme, elukutse nagu autojuht. Ülemusel oli autojuht, seal oli veel ekspediitor oli autojuht, nüüd on autojuhi load sellised, mida peab kõik oskama. Ja põhjus on selles, et autojuhtimine läinud väga lihtsaks. Näiteks suurtel veoautodel, bussidel, siia maani nagu ei taheta naisi tööle võtta ja kunagi oli see õige. Sellest roolivõimendit ei olnud. Noh, see oli nõudis nii palju füüsilist jõudu, naisi ei saanud sellel tööle panna. Tänase päeval on roolivõimendi olemas, aga see on ära unustatud, miks kunagi otsustada, et naistel käib see töö lihtsalt üle jõu. Inglise keel, eks ole, noh, tänase päeval jälle, nii nagu autojuhi load, nii nagu arvuti kasutamise oskus, eks ole, sa ei saagi üldse. See pole eriala. See pole enam eriala. Ja see tähendab seda, et kes kunagi on õppinud autojuhiks ja tahab täna mingit muud tööd teha, siis ta ikkagi juuda siis ikka pigem ekspediitor on, eks ole, aga see, et ta oskab rooli keerata ja seal mingit noh, autot parandada, see on ikka kõrvaline. Nüüd järgmine küsimus on seotud noh, selle vastuoluga, mida väga palju räägitakse, et võt, et vananev ühiskond on meil noh, nagu kuidagi koormaks. Kogu aeg on see jutt, et pensionifondid on seal kriisis ja nii edasi ja nii edasi. Siin ütleme otse kohe välja lihtsa asja, et Euroopa heaolu ühiskond on ajaloos erand ja selle lõpp ei ole kaugel. See on kolonialperioodi järgses ajastus tekkinud, kus tooraine oli odav ja kapitalismi või selle turumajanduse või seda kaasaegse mudeli, kapitalismi mudeli õitseng on läbi saamas ja see toetub tarbimise kasvule. Tootmise kasvule, turgude laiendamisel, tarbimise kasvule. Tänasel päeval on selge, et ei ole enam nii palju naftat, ei ole nii palju rauamaaki, ei ole nii palju vaske süt, mida iganes ka viljakat põllumaad, et seda maailma inimkonda, noh, see on seda 7 miljardit nagu toita tõhusalt ja noh, olgu teile nii palju öeldud, et kui 15 aastat tagasi suri iga ööpäev, suri nälga maailmas kusagil 25,000, siis eelmisel aastal ületas see 100 000. Nii et noh, ühelt poolt otsast inimkond läheb nagu vanemaealisemaks kõhukamaks, eks ole, ja teiselt poolt otsast, kui me seda inimkonda kujutame ette, seal eesotsas on niisugune vananev kõhukas ja mida edasi, seda sportlikumaks, tumedamaks ta läheb ja seal tagaotsast siis ühesõnaga iga päev on siis ütleme 100 000 nõrkenud, kes siis meiega kaasa enam ei tule. Ja tarbimise kasvule üles ehitatud kapitalismi mudel ei tööta enam, sest tarbijate arv ei kasva. Me ei jõua lõunal süüa kahte praadi, kolme ülikonda selga panna korraga, eks selle nelja autoga sõita. Ja paratamatult see uus kapitalismi mudel, mis on tulemas, saab, noh, seal kasum saadakse kätte ressursi tõhususest, mitte turu laienemisest. Kaks täiesti erinevat asja ja kõik tänase päeva maailma hädad, küll siin finants ja muud kriisid on lihtsalt selle sama asja ilming. See on nii, nagu inimesel üldaigestumine hakkab tunda, oi, siit küünarnukk annab tunda ja pagand, et süda on paha ja kõik, aga hoopis haigus on kuskil mujal. Need on kõik ilmingud. Ja ses mõttes ei ole see mitte demograafiline probleem, vaid tegelikult just nimelt tuleviku vaatepunktist, kus ressursisääst aitab inimkonnal edasi elada, ressursi parem kasutamine, see sisuliselt niisugune jätkusuutlik ühiskond toetub pigem sellele, et töövõimeline elu iga on võimalikult pikk, kogemused, oskused ja baas ümber õppimiseks teadvuslikult on eelnevalt olemas ja see kujutelm, et vananev ühiskond on kuidagi koormaks ja vähendab ühiskonna jätkusuutlikust, olukord on täiesti vastupidine. Tegelikult see noorte peale tulek aitab selle tarbimise kasvule orienteeritud kapitalismi mudelit, noh, ütleme seda agooniat pikendada. See on nagu, ütleme, minu väide. Ja selles mõttes
Me peame ikkagi tunnistama, et pikas perspektiivis on just see vananev ja haritud ühiskond jätkusuutlikum. Ja kui te nüüd küsite, et kuidas siis ikkagi see töövõimeline elu pikeneb, siis paratamatult me peame ju vaatama, mis meiega tehakse. Kui see tugisüsteem, et seal garantii ajal kuidagi, ütleme, elada normaalselt ära see 40-45, siis edasi hakkab ju mehaanika, hakkab ju käsitöö. Pime sool lõigatakse välja, luud pannakse kokku, luid või liigeseid asendatakse, tehakse üks remonditööd, nagu vanal autol, peas, et kere kannatakse. Kui kere on maha kantud, siis tuleb auto maha kanda. Nii on inimesega ka samamoodi. No nüüd on jõutud ju sinna maale, et hakatakse organeid vahetama. Maks on läbi joodud, tuleb panna uus. Aga täna on see erakordselt kallis, sellepärast sa pead ootama kellegi surma, kui tuleb südant asendada või mõnda muud organit. Aga praegu ikkagi see geenitehnoloogia, geneetika nii palju arenend, et tõenäoliselt paari-kolmekümne aasta pärast saab organeid ette kasvatada. Nii et ütleme, tagavara maks pannakse piltlikult üles kusagil külm kappi ja siis vahetatakse ära. Siis on tubli vana mees, kellel on värske noore mehe maks, eks ole, et tekiks seda immuunskonflikti, aga viletsad neerud. Varsti jõutakse neerude vahetamisine. See on väga huvitav futuristlik probleem muidugi, selles mõttes, et mis moodi see välja näeb, kui nagu korpus kere on läbi roostetanud, aga uus mootor on pandud, mis moodi see auto sõidab. Ja paratamatult me peame nagu arvestama just nimelt sellega, et me ei saa tänasel päeval jätkata seda vana aurumasina ehk heaolu ühiskonna täiustamist. Me ei saa Euroopa heaolu ühiskonna täiustamist jätkata, tuleb minna nii nagu kapitalismi mudeli puhul uuele mudelile, nii tuleb ka sotsiaalhoolekande uuele mudelile paratamatult üle minna. Ja minu vaatepunktist see aurumasinat täiustamine ei ole mõistlik. Ja kui nüüd me oleme siin vahest arjunud, et vaatame, kuidas teevad prantsused, sakslased, itaallased või kes iganes, siis kui arvestame Eesti rahva seisundit, tema erakordselt kõrget keskmist haridustaset ja demograafilist arengut, mis on just selle vananeva ühiskonna, mis on tegelikult tuleviku ühiskond maailmas, selle niisuguste edasi jõutust ja jätame kõik selle meeste ja naiste varase suremuse kõrvale, eks ole, see on ütleme sõjast ja nõukogude võimust räsitud ühiskond ja parasjagu ka läbi joonud, siis noorem põlvkond peab seda selgelt paremini vastu. Aga ega meil kusagelt õppida ei ole. Sellepärast, et me võiksime seda piltlikult kujutada, nagu öeldakse, erinevad rahvad on oma arengus kuhugi jõudnud ja meil on ühiskonnad pigem vasakul ja paremal, kui eeskelt õppida. Ja võibolla siin peaks mõtlema nagu suurelt ja avaralt, kas või seda pidi, et kuna me oleme suhteliselt väike ühiskond ja vaatame seda, kuidas me korraldasime ümber panganduse, mis ütleme panganduse ja interneti pangandus, mis enamus Euroopa riikides on ütleme meie mõistes kaugel seljad, aga siis meil oli see elu lihtsam, sest meil polnudki seda pangandust, tehtigi uus asi ja Euroopas hakkad ju pangatellerid lahti laskma, siis ju on ametühingud ju kõik rivis plakatitega. Ja see on mingi hääletajate hulk ja seal on omad traditsioonid. Nii et selles mõttes üks väikses ühiskonnas uue asja tegemine on mõnevõrra lihtsam. Ja meil oleks juba ammu ka aeg mõelda sellele, et kuna meil midagi õppida ei ole, siis me peame leiutama asuma. Ja kui tänasel päeval räägitakse ja mõistatatakse siin pensioni fondide rahastamisest ja räägitakse, et me peame laenama töötu kassast või kust iganes, siis paraku me peaksime mõtlema hoopis sellele, kuidas elukestvale tööle üle minna. Ja see ei ole mitte pensioni reform ega pensioni fondid, vaid see eeldab ju kogu töökeskkonna, tööseadusandluse ja ka hoiakute ümberkujundamist. Sest kui me hakkame praegu mõtlema sellele, et tööandjad ju sageli väga paljudes, paljudel töökohtadel, kas või mingi kaupluseks ole. Kui Saksamaal oli ju
noh, kus, mis töötavad laupäeval ja pühapäeval päris pikalt. Ja sakslased, kui nad siia tulevad, siis nad imestad, oi, teil on pühapäeval poed lahti, pea kõik on lahti, et kuidas siis nüüd, noh, niimoodi, seal on konkurentsi võrdsustamiseks on enamasti poed kinni. Esimest korda Saksamaal käisin noorpõles, ma olen jahvan, mis värk on, eks, kuidas siis niimoodi võimalik on. Aga kui me kujutame seda asja ette nagu teisiti, et aegade jooksul inimesed, noh, ütleme, töövõimekus ei ole enam 8 tundi ja 5 päeva nädalas, eks ole, aga võibolla see on 2 päeva ja võibolla see on 2 tundi päevas. Ja see läheb tegelikult samasse suunda, mida me peame mõtlema ka puuetega inimeste puhul. No palju räägitakse sellest, et ratastooli inimeste jaoks ei ole töökeskkond kohandatud, aga kui me mõtleme ikkagi Henry Fordi peale, kes kunagi ütles, et temale ei meeldi sotsiaalhoolekanne. Tollal oli tööõnnetusi palju, inimene võis kaotada käe või jala. Ta ju pasportiseeris kunagi omal juba 30. aastatel töökohad niimoodi, et kus oli märgitud, kus näiteks ilma jalgadeta inimene võis, no, kus tal masin vajas ainult 2 kätt. Ja tema väitis, et selline inimene või nagu ta ütles, selline minu mees tuleb panna sellele töökohale, ta teeb täismehe töö, saab täismehe palga ja elab väärikalt, eks ole. Ja ses mõttes, kui minu meelest on aeg juba panna kokku ka see problemaatika, mis puudutab puuetega inimesi ja ütleme vähese töösuutlikkuse või vähenenud töösuutlikkuse inimeste töökeskkonna korraldamist. Ja kui me mõtleme ikka sellele, et noored inimesed tahaksid oma noh, laste ja peredega laupäeval ja pühapäeval ju koos olla, noh, ütleme puhkepäevadel, siis oleks ju täiesti loomulik, et mina küll ei imestaks, kui paari 30 aasta pärast me näeme, et suurtes kaubamajades või kauplustes laupäeval ja pühapäeval on ainult eakad inimesed, vanaemad ja vanaised tulevad välja, noh ja tööandja ei pea maksma eraldi veel selle eest, et see on puhkepäevadest makstud, eks ole, see hoiab kõik ühiskonnas kokku. Ja ma olen teinud kunagi mingi niisuguse arvestu paar-kolm aastat tagasi küll, et kui eaks inimene töötab 3 päeva nädalas 5 keskmise palgaga, siis ta on selle nädala pensionifondide raha ise välja teeninud. See on üks niisugune suur arvutamine, kuid oluline on tegelikult see suundumus. Nii et midagi ei ole teha. Pensionireform ei ole küsimus sellest, kuidas neid pensionifonde rahastada ainitiselt, vaid kuidas kogu töökeskkond ja kogu ühiskond ja töötamise keskkond ümber korraldada. Ja siin on tegelikult veel üks küsimus, mida me juba enam käsitlema ei hakka. See on see, kas majandus on inimese jaoks või inimene majanduse jaoks. Meil kipub väga palju olema see, et inimene on majanduse jaoks, aga tegelikult majandus on inimese jaoks. Ja 100 aastat tagasi teadis iga talumees seda ja noh, tänasel päeval ilmselt tuleb jällegi nende tarkust juurde lihtsalt tagasi pöörduda. Nii, minu aeg otsas. Tänan tähelepanu eest.